Hola, ¿cómo están, cachorro puta? Mentira, mentira. Esa mano. Listo, vamos a jugar Mario Maker World Engine. El juego más bueno de todo el mundo. En la Nintendo Switch, capo, cachorro. Ahí está, Super Mario Maker World Engine. Se puede hacer una cuenta, pero ahora sí. Vamos a probar niveles de la comunidad. Eh, este. Claro, de cada vez yo solo probé a todos. Speedrun. Para. Speedrun 3, 1, Listo. Sí, a la velocidad de la luz. Eh, uno. Listo. Vamos a ver. Por ahí. Vamos a ver. No, ¿qué hiciste, marrito? Estás riendo. No, no. La reco. Para. Ah, mira, está en el puto final, la con. Ah, arre con. Chinga su madre. No. Ah. No. No, está mal. Vamos a jugar. Ah, chinga su madre. Ay, puta madre. No, dale, no me la puedes contar. No me la conté.
No, la recontra de la luz. No. No sé. Dale, la recon... Listo. Faltan 2 niveles y ya termino este pinche video, ¿va? Vamos con... Este... no, este no. Ah, sí, este sí. Este lo voy a hacer obviamente en Speedrun. La cagué, la recagué. Bueno, ahí sí la recagué, pero bueno. ¡Ya! No, niveles y listo, o sea, termino este nivel, otro nivel más y listo. Listo. Otro nivel y ya termino este pinche nivel. Digo, este pinche video. Qué boludo. Para. No, Superman dice este último nivel y listo. No, bueno, por lo menos agarramos algo. Listo. Se termina el video. Hasta la próxima. Igual voy a hacer otro video en este momento.